Merhaba, MentorTech TV'ye hoş geldiniz. Bu bölüm EasyCo'nun ofisine konuk olduk. EasyCo'nun kurucu ortağı ve CEO'su Barbaros'la beraberiz. Barbaros, çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Bizi izleyenler için çok kısa kendini ve EasyCo'yu biraz tanıtırsan, sonra ekip, kültür konularını tek tek konuşmaya başlarız. Tabii. Barbaros Özbuğutu, EasyCo'nun kurucu ortağı ve CEO'suyum. EasyCo'yu 2013 senesinde kurduk. Ondan evvel hayatıma bakılırsa Almanya'da doğdum, büyüdüm ve bütün hayatımı aslında profesyonel kariyerimi de Almanya'da geçirdim. Orada oranın Türkçe denilecek Ordu, Telefonik Ordu'da çalıştıktan sonra First Aid'da, Klarna derken Tahsin'le tanıştık ve 2013 senesinde Türkiye'ye geldik ve burada EasyCo'yu kurduk. EasyCo aslında Türkiye'nin şu an lider ödeme kuruluşu. Şu an yaklaşık 300 bin satıcıya yaklaştık, geldik. 300 bin tane satıcıya ödeme hizmeti sunan bir girişim. Şu an 3 kişiyle başlayıp 110 kişilik bir ekibe ulaştık. Şekil. Okay. İlk soruya girmeden önce bugünkü konumuz başarılı bir girişim için ekibin ve kültürün önemi. Yani sorumuz bunun etrafında oluyor olacak. İlk soru da şu, kurucu ve kurucu ekibin bir girişimdeki önemi nedir ve başarıyı nasıl etkiler? Çok güzel bir soru. İlk başladığımızda biraz evvel de dedim. Aslında sadece kurucular oluyor. Bizim içimizde Tahsin vardı, ben vardım ve Taner vardı o zaman. 3 kişilik bir ekip olarak ilk fikir aşamasını oluşturmuştuk. Ve orada bizim için önemli olan bir noktada aslında beraber bir yolculuğa çıkıyorduk. Ve o yolculuğa çıkarken de genelde tabii ki hep şimdi şey diyoruz. Birbirimizi tamamlayan insanlarla yola çıkıyor. Ama o zamana baktığımız zaman aslında o zaman bu yolculuğu yapmak istediğin ve beraber bu yolculuğa çıkmadı istediğin insanları topluyorsun bir şekilde etrafına. Biz şanslıydık şu açıdan. Tahsin'le hala çok ciddi ortak karakter yapımız var. Ama bunun yanı sıra çok zıt olduğumuz konular da var. Bize EasyCo içerisinde şey diyoruz. Ben eğer bu şirketin gaz pedalıysan, o da bizim emniyet kemerimiz. Yani ben bazen çok hızlı gitmek isterken o bir şekilde olayı yavaşlatıyor. Yani genel anlamda bakılırsa o kurucu ekip ne kadar diversive, yani birbirinden değişik, kendini tamamlayıcı bir yapıdaysa bence bir şirketin bir girişimin başarılı olma oranında aynı şekilde yükseliyor. Tabii ondan sonra da bu ilk çekirdek ekibi büyüyor. İlk şirket aldığınız insanlar inanılmaz önemli. Çünkü o süre içerisinde tabii ki siz her yere yetişemiyorsunuz. Sizin gibi aslında girişimci ruhlu insanlarla beraber çalışmanız gerekiyor. Yani o açıdan bakılırsa o ilk çekirdek ekip ki ben scale eden şirketlerde, yani büyüyen şirketlerde ilk 10 kişinin çok kritik olduğunu düşünüyorum. Ve o ilk 10 kişiyi doğru seçtiğiniz sürece zaten şirketin kültürünün bazını oluşturmuş oluyorsunuz. Ve onun etrafında aynen şirket kültürü bir şekilde yayılıyor. Tam girişimci ruhu ve kültür dedi. Çok önemli konular. EasyCo'da biz tabii işin içinde olduğumuz, sektörün içinde olduğumuz için çok iyi biliyoruz. Herkesin EasyCo'nun kültürü, şirket kültürü, girişimci ruhu iyi demesi bir sebebi var. Birazcık onu anlatsana. Ne yapıyorsunuz? Nasıl bir ortam var? Nasıl bir ruh var içeride? Biraz bizi izleyenler onu aktaralım seninle. Çok ilginçtir. Ben Klarna'da çalışırken bu aynı şey Klarna için de söyleniyordu. Ve benim orada işte Klarna'nın kurucusuyla konuştuğumda ona da aynı soruyu soruyordum. Diyordum neden Klarna'nın işte şirket kültürü öbür şirketlerine daha değişik. Orada öğrendiğim noktalardan bir tanesi orada şirket kültürünün ilk önce bir tanımlandırılması gerekiyordu. Çünkü herkes şirket kültürü dediği zaman başka bir şey düşünüyor. Birisi işte şirketin CEO'sunu düşünüyor. Diyor ki CEO nasılsa şirket öyledir. Öbürü işte ne güzel basketbol kortları var. Bu şirketin kültürü iyidir. Yani her açıdan daha değişik düşünüyor ve benim açımdan bakılırsa biz bu tanımlamayı şu şekilde yaptık. Dedik ki bir şirketin kültürü aslında orada çalışan insanların kültürünün toplamı. Ve
şirket kültürünün eğer bir sıfatını çok ve vasıfını çok net bir şekilde ortaya çıkarmak istiyorsan o vasıfa sahip olan çok insanı bir araya getirmen lazım. Çünkü o zaman çok net ortaya çıkıyor. Yani şu şekilde diyebiliriz, eğer biz şirket kültüründe burada çok smart bir ekip kurmak istiyoruz, yani çok akıllı bir ekip kurmak istiyorsan o zaman IQ'su yüksek insanları bir araya getirdiğin zaman o şirket zaten o vasıf kendini çok net ortaya çıkarıyor. Başka bir yerde işte self-driven, yani kendi içten yanan insanlarla ve üretmeyi seven insanlarla çalışıp o vasıfa sahip insanları bir araya getirmek. O açıdan biz hep şey diyorduk. İlk etapta aslında nasıl bir şirket olmak istediğine karar vermen lazım. Yani biz o ilk gelen insanlarla ve çekirdek ekiple oturup aslında çok erken aşamada 6 kişiydik biz o konuları konuşurken. Şunu kararlaştırdık, dedik ki biz nasıl bir şirket olmak istiyoruz? Yani biz burada büyüyeceğiz ve çok insanlar burada çalışıyor olacak ama biz nasıl bir şirket olmak istiyoruz? Bunu bir kere tanımladıktan sonra, çünkü şöyle bir şey yapıyorsunuz, siz aslında kendi iş alım süreçlerinizi netleştiriyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz ki eğer biz böyle bir şirket olacaksak ve şuna inanıyorsak, yani bu şirketin kültürü, buradaki insanların kültürünün toplamıysa, matematiksel olarak o zaman ben işe alım sürecinde bu vasıfa sahip insanları bu şirkete dahil etmem lazım. Ve bunları aldığım sürece aslında bu şirket kültürü çok daha sistematik ve otomatik bir şekilde oluşuyor olacak. Bu aslında kendi tarafımızda koyduğumuz bir hipotezdi ve ama çalıştığını da görüyoruz açıkçası. Ve bu süreçleri aslında şimdi daha da netleştirip daha çalışabilen veya scale edebilen bir sistematiğe nasıl oturabiliriz? Bunun üzerine aslında şu an konuşuyoruz. Piyasada yazılım şirketleri eleman alırken şuna bakıyor işte. İyi bir dili bilsin, şunu yapabilsin, tecrübesi olsun. Onlar zaten bazda olması lazım ama self motive olsun. Ama ekiple beraber çalışmayı sevsin. Ama bireysel hareket etmesin. Bir sürü daha kriteriniz var aslında. Ve çok iyi bir yazılımcı alacaksan bir de üzerine bunlar olması lazım ki aslında ekibe dahil olabilsin. Aynen. Aynen öyle. Ve orada deal breaker hiçbir zaman bir şeyi bilmemesi değil, aslında nasıl olmadığı daha çok bir deal breaker olabiliyor. Yani biz hep şey diyoruz, eğer bir insan bir şeyi bilmiyorsa biz ona bir şeyi öğretebiliriz. Yani ödemeyi bilmiyorsa ödemeyi öğrenebileceğimiz okul burası zaten. Ama eğer smart değilse ben ona bir şekilde burada ödemeyi öğretemem. Yani bizim kendi işimize baktığımızda red line'ımız daha çok işte soft fact'lerdi. Yani burada bazı vasıflara sahip olmadığı zaman belki ödeme dünyasından gelsin ve hayatını ödemede geçirmiş olsun, EasyCode'da mutlu olamayacağını düşünüyoruz. Okay. EasyCode'da girişim ruhunun yaşanması için ne gibi aksiyonlar alıyorsunuz? Etkinlikler olabilir ve iş alım sürecinde hangi kriterler vesaire, yani bu girişim ruhunun oturtulması için ne gibi aksiyonlar? Bu sene gitmiştim, Harvard Business School bir hafta Boston'a gittik ve orada Founders Mentality diye bir aslında felsefe var. Orada bakıyorlar, diyorlar ki founder driven, yani girişimcinin daha başında olduğu şirketler niye daha başarılı oluyor ki bunu ortaya çıkarmışlar. Bir işte eğer o şirketi kuran insan şirketten ayrıldıktan sonra başarılı olma oranı ciddi şekilde düşüyor. Ve bu yapı içerisinde aslında 3 tane konu başlığı ortaya çıkıyor. Bir tanesi işte ownership diyor. Birisinin esaslarında bir işi sahiplenmesi çok önemli. Bizim EasyCode içerisinde çok erken aşamada yaptığımız şey, insanlara çok ciddi sorumluluklar veriyoruz. Ve sorumluluk üstlenmek isteyen insan, aslında bu da işte recruitment sürecimiz içerisinde dikkat ettiğimiz konulardan bir tanesi. Çünkü bir insan bunu benim için, benim söylediğim için değil, aslında kendisi için yapıyorsa, o zaman bizim işimiz çok rahatlaşıyor. Çünkü onlar kendileri için yapıyorlar. Yani burada oturuyorsa biz hiçbir zaman insanlara burada kalacaksın veya bu işi yapacaksın demiyoruz. Ama ownership'ı olan birisine işe aldığın zaman o zaten eğer işi varsa gitmiyor. Oturuyor, işini bitiriyor, ondan sonra gidiyor işe. Ve o da bizim işimizi ciddi şekilde rahatlatıyor aslında. Çünkü bizim bir şey söylememize gerek kalmıyor. Ben buna çok katılıyorum. İnsanlara ben çok karşıyım. Rol ve sorumluluk hikayesine çok karşıyım ben de kişisel olarak. Tabii ki insanların rolü yapacağı iş belli olmalı ama günün sonunda ben bu işi yapmak istiyorum aldığı zaman bir ekip iyi ya da o sorumluluğu ben
bu tarafını yapmak istiyorum deyip o tarafını yapan birisi varsa en değerli eleman o. En ekipteki en iyi oyuncu o. Onun kadar sahiplenmiyorsa bir başka birisi ondan daha iyi yapması bence çok mümkün değil. Aynen öyle. Bize bir şey diyoruz zaten. Sorumluluk verilmez, alınır. Ve bu işte ownership çok önemli bir konu. İkincisi de birazcık aslında bir davanın olması. Yani şöyle bir şey. Ben aslında girişimciliği yakın zamandan sonra birazcık devrimcilik olarak da tanımlıyorum. Çünkü bir noktaya gelsen eğer disruptif bir iş yapıyorsan sen bir noktada yani daha büyük veyahut daha sosyal bir etki yaratabilecek veyahut bir etki yaratabilecek aslında bir işi yapıyor oluyorsun ve bunun arkasındaki o derin davanın da arkasında durabilen bir yapıyı oluşturman gerekiyor. Bu founder olduğu sürece veyahut bir şirketin içerisinde girişimci ruhu olduğu için zaman bunu da oluşturabiliyorsun. Ve ondan sonra da front-end obsession deniliyor. Onun Türkçesini bulamadım bu arada şeyde. Yani bir takıntı aslında. Bu da işte müşteri deneyimi veya müşteri memnuniyetinin ön planda olduğu ve müşterinin içeride her zaman bir avukatı olduğu bir yapının oluşması. Müşteriyi hiçbir zaman unutmamak aslında. Ve bütün bu konular aslında bizim de İZKO'da sonradan baktığımız zaman aslında çok yaptı ve çok önem verdiğimiz konular. Yani birisinin sorumluluğu alması ve bunun arkasında esasdan da bir davanın olması ve bunun sonunda da aslında en önemli şeyin bizim müşterilerimizin olduğunu. Bütün bu kurgu içerisinde bu işte faktörler üzerinde girişimci ruhunda şirket içerisinde empoze etmeye çalışıyoruz ki şu ana kadar çok iyi çalışıyor. Dediğim gibi bizim şey içerisinde şunu diyorum, Erinç var bizim operasyonun başında. Twitter'da İZK hakkında birisi bir şey yazdığı anda biz ikimiz birbirimizle yazışıyoruz. Ya ben erken görüyorum ona yazıyorum. Yok diyor abi biz tamam bundan ilgileniyoruz. Çünkü biliyor ben bakıyorum ve bununla birlikte de böyle bir etki oluşuyor. O front-end obsession tarafı da mesela bunun gibi bir şey. Sen direkt takip ediyor musun İZK Twitter'ı? Tabii. Ve bütün şirket içerisine gelen bütün şikayetleri Tahsin'le ben okuyoruz. Bizim de elimize düşüyor ve takip ediyoruz. O açıdan bakılırsa dediğim gibi bu önemli olan konular. Bu bir noktadan sonra şirket içerisine de yansıyor ve orada biz müşterilerin avukatı olmaya başladığımız anda bir noktada şirket içerisinde de o müşteri aslında çok önemli bir noktaya geliyor. Bizim bence bu yeni jenerasyona, özellikle dijital girişimlere baktığımızda hisse opsiyonu, bizde stok opsiyon işi daha yaygın kullanılıyor. Az çok. Sizde var mı? Varsa niye var ya da yoksa uygulamak ister miydim bugün geri döndüğünde? Mesela ben bizim işe baktığımda ya keşke diyorum ilk yatırımı almadan önce şöyle bir yer ayırsaymışım dediğim yerler oluyor. Sizdeki kurgu nasıl? Şöyle bir model işletiyor musunuz ortaklarda, direktörlerde ya da belli pozisyonlarda ya da şirketin genelinde? Ondan da biraz bahseder misiniz? Tabii. Bence bu ownership zaten yani bir sahiplenme kurgusuna bence bu çok önemli bir faktör ki biz yönetim serisindeki arkadaşların hepsinin hisse opsiyonu var. Ve bunu aslında daha geniş bir kitleye yaymak için de gelecek sene içerisinde additional bir program başlatacağız. Ve burada aslında şirket içerisinde sorumluluk alan, burada kendisini İZKO davasının esasından da önemli bir parçası olarak hisseden ve bunun karşılığında bize karşı bir commitment veya çünkü bunun arkasında ister istemez bir 3 senelik işte vestingler oluyor. Bunu da verenler artık gelecek seneler içerisinde İZKO şirketinin bir pay sahibi olabilecek. Burada tabii ki bunu çok rahatça söyleyebiliyoruz ama bunun tekniksel olarak Türkiye'de çok kolay olmadığını da biliyoruz. Çünkü orada iyilik yaparken aslında çalışanlarınıza kötülük de yapıyor. Yani diğer hisse değerinde ya hisse verdiğiniz anda onun işte vergilendirilmesi bilmem ne falan gibi değişik konuları var. Onun için doğru bir setup'ı oluşturduğumuzu düşünüyoruz. Ve bununla birlikte dediğim gibi yönetim ekibinde opportunity cost esasdan da yani fırsat maliyeti çok yüksek olan pozisyonlarda bunu zaten ilk baştan yapıyorduk. Ama bundan sonraki süreç içerisinde aslında şirketin genelinde bunu yaymak istiyoruz. Ben buna çok inanıyorum. Yani evet tabii ki sahiplik, aidiyet yani buranın bir parçasıyım.
İnsanlar şirketin hissesine sahip olmadan da bunun parçası hissedebiliyorlar. Ama bu bence biraz daha o hani görece nitelden nicele geçirmek için güzel bir opsiyon. Biz de uyguluyoruz. Ben de aynı senin gibi yaymaya da çalışıyorum bunu herkese. Eski ekonomiyle bence bizim aramızdaki en önemli farklardan da bir tanesi bu. Çünkü eski ekonomiye baktığımda şeyi çok görüyorum. Yani burası benim, babamın, annemin, biz kurduk aile şirketi. Şimdi bir profesyonel yöneticisi, evet maaş yöneticisi kesinlikle çalıştırabiliriz. Ama bu paylaşımı açmak için ve aidiyeti açmak için bu tarz opsiyonları kullanmak bence çok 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 değerli. Ben doğru kelime aslında paylaşım. Çünkü eskiden bakıldığı zaman birazcık devrimcilik yapısı da aslında yine buradan da geliyor. Eskiden bir değer yaratılıyordu. Bu değeri aslında çalışanlar da yaratıyordu ama onlar bu değerin hiçbir tarafında olamıyordu. O açıdan bakılırsa bence bu yeni yapı çok daha fair bir yapı ve adil bir yapı. Ve ileri yönelikte bakılırsa bence bunun çok çok daha yaygınlaşması gerektiğini düşünüyorum. Okay. Girişimimizdeki iş ve yaşam dengesi çalışanlar için nasıl? Çünkü çok duyuyorum etrafta başka insanlardan. İşte iş hayatım, özel hayatım kalmadı. Her şey iş hayatım oldu. Bunu şikayet olarak dile getirenler var. Bazıları biraz daha pozitif bakıyor. Sizde nasıl işliyor? Tabii çalışanlara sormak benim açımdan aslında kuralları söyleyeyim. Benim kendi ekibimde yaşadığım bir şey var. Hafta ortası ben iş için yaşıyorum. Ama hafta sonu Cuma akşamından sonra ekibime hiçbir mail atmamayı düşünüyorum. Yani çok şey olur dediğim gibi çok acil bir şey olur o başka. Ama genelde hafta sonumuz çok relax geçer ve herkes bir şekilde özel hayatına odaklanır. Pazartesi sabahı yine buraya geliriz ve çalışırız şeklinde. Bu girişimi ilk kurduğunuzda da mı böyleydi yoksa? İlk baştan beri. Böyle. Çünkü bizim ilk başta şöyle bir dezavantaj yok. Avantaj dezavantajımız da vardı. Çünkü bizim ailemiz yurt dışındaydı. Ve biz Cuma akşamı Almanya'ya uçuyorduk. İşte pazar akşamı yine geriye geliyorduk. Bunu 1,5 sene yaptık aslında. Onun için şöyle bir şey de oluyordu. İster istemez oraya gittiğimiz zaman işte orada gidiyoruz, alışveriş yapacağız, şunu yapacağız, çocuklarla zaman geçiririz derken bir şey yapamıyorduk. Ama pazartesinden Cuma'ya kadar burada aile olmadığı için çalışmaktan başka bir şey yapmıyorduk. Yani böylece aslında şirketin ilk kurulduğu günden beri de bu şekilde kaldı. Çünkü şunu da çok net görüyoruz. Çünkü başka şirketlerdeki yani nasıl diyeyim, kurucu ekip daha genç olduğu zaman bu süreçler daha değişik işleyebiliyor. Yani sadece iş için çalışılabiliyor. Biz 35 yaşımızdan sonra girişimci olduğumuz için ister istemez bir özel hayat oluyor, bir çocuklar oluyor. Çocuklara ve o çekirdek aileye de zaman ayırmamız gerekiyor. Ve bu ister istemez şirkete de yansıyor. Yani hafta sonu tabii yine dediğim gibi bazı ekipler, operasyon ekibi hafta sonunda çalışıyor, şey yapıyor ama genelde şöyle bir şey, şöyle bir kuralda yürütmek istiyoruz. Give and take. Yani biz eğer bir şey istiyorsak bunun karşılığında bir şey veriyoruz. Ama eğer bir şey veriyorsak da bunun karşılığında bir şey istiyoruz ve bunu hep böyle bir adil bir oranda tutmaya çalışıyoruz. Ama yani çok şey demeyeceğim ama yani İzko'da her gün mesaiye yakalıyorum ve burada işte çok mutsuzum şeyim yani arkadaş sayısı çok azdır diye düşünüyorum. Şeyler de yapmaya başladık artık. Yani culture ekibi kurduk. Bununla birlikte aslında şirket içerisinde değişik anketler falan ve 100 kişi geçtikten sonra herkese gidip birbirler soramıyoruz artık. Ama burada anketler falan da yapıyoruz ve orada tabii ki çalışmamız gereken bazı konular var, alanlar var. Ama genelde memnuniyet de çok yüksek. Bu da aslında birazcık insanın burada severek çalıştığını ve burada bir suistimal durumunun olmadığını da çok net gösteriyor. Dediği çok doğru. 100 kişi geçtikten sonra birebir vakit geçirme kurgusu azalıyor bizler için. Ben de şey yapmaya çalışıyorum. Her hafta en azından 2 kişiyle kahve içmeye çalışıyorum. Yani çünkü tabii ki konuşuyorum, herkesle sohbet ediyoruz ama böyle bir odaya oturup böyle yani nasıl gidiyor sorabilmeye ihtiyacım var. Herkesle, ekipteki herkesle. O da epey işe yaradı. Son böyle 1-2 aydır falan yapıyoruz. Ben çok keyif alıyorum. Umarım arkadaşlar da keyif alıyordur yani. Ben de şey yapıyorum şimdi. Çarşamba günleri bir ekiple, böyle 6-7 kişilik bir ekiple öğle yemeği. Orada da işte
konsantre olarak konuşabiliyoruz. Ama onun yanı sıra tabii açık ofiste çalışma avantajları da var. Yani ben mutfağa gidip oturduğum zaman yanıma birisi oturduğu anda direkt şey yapıyorum. İşte nasıl gidiyor, her şey yolunda. Ama ister istemez tabii ki bunu da yine daha da büyüdükçe daha sistematik, aynen, daha sistematik bir yapıya oturtmak gerekiyor. Bunun için de işte bazen surveyler veyahut işte değişik bir anket yapımız var veyahut soru sorma platformu var. Monthly meetinglerimiz var, aylık toplantılar ki siz de yapıyorsunuz. Evet. Yani şey yapın. Burada değişik tool'ları, araçları kullanıp buradaki şirket içerisinde hem iletişimi düzeltmeyi hem de feedback alma konularını önemsiyoruz açıkçası. Hep başarı konuşuyoruz. Ama başarısızlık da bizim hayatımızın en önemli aslında olaylarından bir tanesi. Nasıl yönetiyorsunuz? Yani başarısızlık durumunu ekip nasıl yönetiyor, sen nasıl yönetiyorsun? Nasıl karşılıyor insanlar? Başarısız olduğunuzda nasıl bir model işletiyorsunuz orada? Bence biz dinleyenler için o da çok önemli. Çok ilginç bu arada. Yurt dışında ve benim ilk 35 yılında diyeyim, yani Almanya'da iş hayatımda bu hayatın çok net bir parçasıydı. Türkiye'ye geldikten sonra buradaki kültürel ve iş yapış şeklinde başarısız olmak, hata yapmak çok göz önünde bulundurulan bir yapı değil. Yani birisi bir hata yaptığı zaman daha çok işte bu neyse konuşmasak halının altına nasıl süpürürüm yapısında. Çünkü yurt dışında öyle değil yani. Yurt dışında biz şeyi çok net biliyorduk. Bu doğru değildi. Bunu yanlış yaptım. Bir daha bunu lütfen yapma denilebiliyordu. Türkiye'de o birazcık daha işte duygusallık da işin içine biraz girdiği zaman o kadar kolay değil. Onun için bunu öğrenmemiz gerekiyor ama şirket içerisinde biz şunu yine benim inandığım konulardan bir tanesi, eğer bir şirket hata yapmıyorsa limitlerini zorlamıyordur diyorum. Onun için her şirkette hata yapılması gerekiyor ki limitleri zorlayıp ve bunu da göz önüne geçirmek lazım. Yani aynen. Hata yaptık diyebilmek. Aynen. Onun için mesela bizim monthly meeting, yani aylık yaptığımız toplantıların bir tane session'ın ismi Fucked Up and Lessons Learned. Ve orada şirket içerisinde yapılan bir hata, bir arkadaş tarafından, o hatayı yapan kimse onun tarafından anlatılıyor. Ve söylediği şey, bu hata yapıldı. Bunun işte bize olan etkisi buydu. Bu hatayı bu şekilde çözdük. Ve bundan çıkardığımız learningler bunlar ve bu hatanın bir daha yapılmaması için yaptığımız action point'lar bunlar. Ve burada her ay birisi çıkıp bu hatayı, yapılan bir hatayı anlatıyor. Bu bazen işte tek başına bir kişi olabiliyor, bir ekip olabiliyor. Ve bununla birlikte aslında şunu da şirket içerisinde yansıtmaya çalışıyoruz. That's okay. Yani bir hata yapmak bence oluyor, hata yapılır. Sadece önemli olan öğrenen bir organizasyon olmamız lazım. O yapılan hatadan dersimizi çıkarmamız lazım ve bir daha olmaması için işte kontrol pointleri oluşturup bunu esasen de kontrol etmemiz lazım. O riski azaltmak adına. Böyle şeyler de yapıyoruz ama bu genel tabii ki Türkiye genelinde birazcık yani kültüre aykırı bir şey aslında. Aslında kültüre aykırı olan bir şey. Ülke kültürüne aykırı bir şey. Aynen. Ama bence bu içeride bunu oturtursak bu dediğim gibi belki küçük dünyamız içerisinde birazcık kendini geliştirebilecek bir konu. Ama genelde bence startupların bu konuya çok önem vermeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü o yine büyük bir avantaj. Çünkü yaptığın hataları göz önünde bulundurursan ondan öğrenebileceğin inanılmaz çok şey çıkıyor. Ve ileriye dönük bakılırsa da bütün organizasyonun aslında gelişmesini sağlıyor. Barbaros çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Ben belki bitirmeden son bir böyle ek bir şey daha eklemek istiyorum. Bizi izleyen kitle tabii ki girişimciler, startuplar, işte üniversitede okuyanlar var. Ama esas bizim hitap etmeye çalıştığımız bu serideki mentorlar, şu an aktif profesyoneller, gelecekte mentorluk yapmak isteyen ya da bu ekosistem içerisinde yer alacak aslında kişileri hedefliyoruz videolarda. Onlara böyle kapanırken ya ileride şunu yapmayın ya da şunu dikkat edin demek istediğim bir şey var mı? Eklemek istediğim bir şey var mı? Belki biraz zor bir şey oldu, evet. Toparlama konusu oldu ama. Aslında iki taraf için de söyleyebileceğim bir şey var. Bir, girişimciler eğer birisinden mentörlük almak istiyorsa oradaki kendi tarafından
beklentilerini çok netleştirmeleri lazım ve çalışıp gelmeleri lazım o mentor session'lerine. Yani bu session'da benim odaklanmak istediğim konu bu ve burada karşı taraftan öğrenmek istediğim konular bunlar ve o soruları da hazırlamış olması bence çok önemli. Çünkü çok verimli geçmesini sağlıyor. Bence öbür tarafta da mentörler tarafında yapılan hatalar, ben hep şey diyorum, yani mentörlük verenle mentörlük alan arasındaki konuşma oranı bence %80 mentörlük alan konuşması lazım ve mentörler %20 konuşması lazım. Çünkü öbür türlü bazen çok işte anlatılıyor ama aslında o sorulara cevap verilmesi önemli. Ve nasihat vermekle, hatta ben şey diyorum, mentorluk biraz danışmanlık vermeye geçiyor. Aynen. Birazcık öyle değil. Ve şey de çok önemli, bu geçen şeyde de Twitter'da yazmıştım, birazcık geri dönüşler falan da geldi. İşte bazı arkadaşlar da kurumsal hayattan gelip işte girişimcilik hakkında mentörlük vermekle bir durum var. Orada da şunu diyorum, bence teknik konularda geri dönüş sağlanabilir ama yani çok platüt olan ve o ruh halini bilmeden orada işte şunu şöyle yapman lazım, böyle yapman lazım demeleri de bence karşıdaki girişimciler tarafından negatif de algılanabilir. O açıdan eğer kurumsal dünyadan girişimcilere nasihat veriliyorsa bence orada teknik konuları ön planda tutmak çok daha önemli olacak. Çünkü ruh hali ve girişimcinin ruh hali bambaşka bir yapı. Orada biraz dikkat, ters tepki de alınabilir. Kesinlikle. Ben Mentor Effect ekibiyle ilk konuşmaya başladığımda benim en çok hoşuma giden yaklaşımları tam da buydu. Onlar mentorları sınıflandırıyorlar. Bir uzman mentor dediği konular var. Atıyorum ben kurumsal satışı biliyorum. Benden mentorluk alacak girişim eğer kurumsal satışla ilgili bir konuda ihtiyacı varsa o zaman beni devreye sokuyor. O girişimle ilgilenecek bir lead mentor var. O biraz daha ya senin pazarlama ile ilgili desteğe ihtiyacın var. Pazarlamada Barış iyidir. Barış'la sana bir seans ayarlayayım diyecek. Böyle bir ekosistem kuruyorlar. Bence olması gereken tam olarak o. Yani bir mentor geldiğinde ben bütün dünyayı ben yarattım, bu işi çok iyi bilirim değil. Benim uzmanlık alanım bu konuda sana destek olabilirim, yol gösterebilirim, network'ümü açabilirim. Bence o sınıflandırma işi Mentor Effect'in çok iyi yaptığı şeylerden bir tanesi. Çok teşekkürler. Ağzına sağlık, çok keyifli bir bölüm oldu. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir başka bölümde görüşmek üzere.